Okay, our next question is, are all scientists atheists? คำถามที่ต้องถามต่อไปนะครับก็คือว่านักวิทยาศาสตร์ทุกท่านนะครับเป็นผู้ที่ไม่เชื่อถือพระเจ้าทั้งหมดหรือเปล่า And I have to be honest, I've heard this many times. I've heard many evolutionists say, well, there are no true creation scientists. เพราะฉะนั้นมันมีคำถามนะฮะบ่อยๆเลยที่นักวิทยาศาสตร์นะครับที่เชื่อวิวัฒนาการก็จะบอกว่าไม่มีนักวิทยาศาสตร์แท้จริงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แท้ๆนะแล้วก็เป็นพวกที่เชื่อในการทรงสร้าง Now, what they really mean when they say that is, if there are any scientists out there who support a biblical creation, we don't think they're true scientists. กำลังพูดอย่างนี้นะครับหมายความชัดๆง่ายๆคือว่าถ้ามีนักวิทยาศาสตร์คนไหนนะครับที่อ้างตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์และอยู่ข้างนอกเชื่อการทรงสร้างในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์แท้จริงหรอก In other words, to be a true scientist, you must believe in evolution. หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้จริงจะต้องเชื่อในวิวัฒนาการเท่านั้น But let's see if this is true. มาดูสิครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า Now here's a list of scientists from the past that all were biblical creationists. นี่คือรายชื่อนะครับของบรรดานักวิทยาศาสตร์ในอดีตนะครับซึ่งพวกเขาก็เชื่อถือในการทรงสร้าง Now probably you've never heard of any of these individuals. You know, people like Isaac Newton. Have you ever heard of him before? สงสัยจะไม่เคยได้ยินเลยนะชื่อต่อไปนี้ครับลองดูนะครับไอแซคนิวตันเคยได้ยินไหมJohann Kepler. Have you ever heard of him before? โยฮัน เคปเลอร์ได้ยินไหมครับ Blaise Pascal. หรือพาสคาลได้ยินไหม In other words, these scientists of the past were not scientists that no one has heard of. These were the leading scientists in their field. เพราะฉะนั้นนะครับชื่อทั้ง3ที่เพิ่งกล่าวมาเนี่ยนะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าในสาขาของเขา And don't worry, you don't have a quiz on this entire list. นะครับไม่ต้องกลัวนะครับชื่อเยอะเกินไม่มาสอบนะ Because actually, there's a lot more. ความจริงก็ยังมีมากกว่านี้นะครับ And even more than that. แล้วก็มากกว่านี้ What's the point? The point is, many scientists of the past were biblical creationists. ความเป็นจริงคือนักวิทยาศาสตร์ในอดีตหลายท่านนะครับพวกเขายังเป็นผู้ที่เชื่ออยู่ในการทรงสร้าง They believed that the Bible was true. They believed that as the Bible recorded the creation event, it was accurate. เขาเชื่อนะครับว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงเขาเชื่อว่าการทรงสร้างในพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องจริง But then evolutionists will say this. They'll say, well, those were scientists of the past. Those were scientists before Darwin ever lived. เพราะนั้นเขาก็จะมาอ้างนะครับพวกที่ไม่เชื่อนะครับพระเจ้าจะบอกว่าพวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในยุคโบราณยุคก่อนนั้นไม่มีดาวินโผล่ออกมา They will say after Darwin there were not many creation scientists. บอกว่าเมื่อดาวินขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยทำให้พวกที่เชื่อในการทรงสร้างค่อยๆหายไป But that's certainly not true as well. Here's a list of scientists that live today that also accept happily of biblical creation. ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าเราไปลงในรายละเอียดของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยมันยังมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากนะครับที่ยังเชื่อในการทรงสร้างอยู่ If you look, really, I know the names are very small, but if you look, the one in red, I will show you a video of him in just a few moments. ครับมีมากมายนะครับโปรเฟสเซอร์ทั้งหลายเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ก็มีนะครับแต่ก็จะให้สังเกตชื่อแดงๆนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอหนึ่งซึ่งเขาฉายออกมานะครับด็อกเตอร์ And here's even more scientists that are alive today that accept creation. นะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากนะครับไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับเชื่อในการทรงสร้างเขาก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ So the question again, are all scientists atheists? Absolutely not. เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบคำถามนี้ให้ชัดเจนนะครับว่านักวิทยาศาสตร์ทุกท่านเนี่ยไม่เชื่อพระเจ้าหรือความจริงหรือไม่ It's simply again that evolutionists have a criteria, and their criteria is to believe in evolution. So if you don't believe in evolution, you're not a true scientist. เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาบอกพวกที่เป็นนักวิวัฒนาการนะครับแล้วมากำหนดว่าถ้าคุณไม่เชื่อวิวัฒนาการคุณไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ Let's look at two of the scientists from way back in history. ลองมาดูนะครับในประวัติศาสตร์นักวิทยาศาสตร์บางท่าน Perhaps again you've heard of Blaise Pascal. มาดู Blaise Pascal. He was a mathematician, a physicist. He invented things. He was also a Christian philosopher.
พาสกาลเนี่ยนะครับเป็นทั้งนักคณิตศาสตร์เป็นนักฟิสิกส์เป็นผู้คิดนักประดิษฐ์นะครับแล้วเป็นนักเขียนด้วยนะครับแล้วในที่สุดเขาก็จะเป็นผู้ที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียน In fact, he was a Christian apologist, meaning he defended the Christian faith. ความจริงแล้วก็เป็นคริสเตียนในแนวหน้าที่จะปกป้องความเชื่อของคริสเตียน He wrote a very important book, basically his diaries. It was called Ponce. นะครับก็เขียนชื่อหนังสือสำคัญนะครับเป็นภาษาที่ว่าฝรั่งเศส And Ponce in French just means thoughts. หนังสือเล่มนี้นะครับแปลว่าความคิด But he also wrote many apologetic books. Again, as you see at the bottom, it says a defense of the Christian religion. นะครับก็ยังเขียนหนังสืออีกนะครับที่เกี่ยวกับการปกป้องความเชื่อของคริสเตียน Again, the point is this: he was an amazing scientist. นักวิทยาศาสตร์ที่มหัศจรรย์นะครับคิดของยากๆขึ้นมาคนเนี้ยนะครับเขาเป็นผู้ที่เชื่อในการสร้างสรรค์ But he also had absolutely no problem at all in believing the biblical account of creation. ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าแต่ไม่มีปัญหาเลยครับที่จะเชื่อว่าพระเจ้าสร้าง What about Kepler, Johann Kepler? Johann Kepler คนต่อไป Again, he was a mathematician, astronomer. เป็นนักคณิตศาสตร์เป็นนักดาราศาสตร์ He did a lot with how the planets move, planetary motion. เป็นคนที่คิดออกมานะครับว่าไอ้ดาวเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไง And one of his favorite, or famous, I should say, one of his famous quotes is, "Oh God, I am thinking thy thoughts after thee." นะครับก็เป็นคนที่นะครับพูดสำคัญขึ้นมานะครับบอกว่าโอ้พระเจ้านะครับเมื่อคิดถึงความคิดของพระองค์ก็นะครับอัศจรรย์ Understanding that he viewed his scientific career as actually discovering what God had set in motion. เพราะฉะนั้นในความคิดของเขาเมื่อเขาคิดถึงพระเจ้านะครับคิดถึงสิ่งที่เขาค้นพบนะครับก็อัศจรรย์ว่าพระเจ้าได้ทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร And he felt it as an absolute privilege to discover how God had created the universe. แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เขาเป็นผู้ที่ได้ค้นพบว่าพระเจ้าได้สร้างจักรวาลนี้แบบอัศจรรย์อย่างไร Again, he is a very influential scientist, one that most people, if they study science even generally, will recognize. เพราะนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็แม้ว่านักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ก็ยังรู้สึกว่าทึ่งในความสามารถของเขา What about the modern day? เรามาดูนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน Well, have you ever had to get an MRI scan before? เคยได้รู้จักเครื่อง MRI ไหมครับสแกนเนอร์ This individual here, he's the man who invented the MRI scanner. ผู้ชายคนนี้นะครับเป็นผู้ที่คิดค้นประดิษฐ์เครื่อง MRI. Now he will briefly speak in English here, and I have had the English translated in Thai, so I hope that the translation is okay. นะครับมีคำที่เขาพูดนะครับแสดงถึงความเชื่อของเขาเป็นภาษาอังกฤษและมีศัพท์ไทยเขาเป็นภาษาไทยดูนะครับ Here we go. Hi, my name is Dr. Raymond Damadian. I am a young Earth creation scientist and believe that God created the world in 6 24-hour days, just as recorded in the book of Genesis. By God's grace and the devoted prayers of my godly mother-in-law, I invented the MRI scanner in 1969. The idea that scientists who believe the Earth is 6,000 years old cannot do real science is simply wrong. Okay, and actually I have one more video. This is another scientist and professor. He is a professor at Bristol University. มีท่านหนึ่งนะครับนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันนะครับอยู่ที่ Bristol University. And again, I've had this translated. So. My name is Stuart Burgess. I'm a professor of engineering design at Bristol University in the UK. I have published over 130 scientific papers on the science of design in engineering and biological systems. From my research work, I have found that the scientific evidence fully supports creationism as the best explanation to origins. I've also designed major parts of spacecraft launched by ESA and NASA.
From my experience, I found that design requires the creation of a large amount of design information. A major problem with evolution is that it cannot create even a tiny amount of new information. So the argument from design and information points clearly to a creator. I find that many of my colleagues in academia are sympathetic to the creationist viewpoint, including biologists. However, they are often afraid to speak out because of the criticisms they would get from the media and atheist lobby. I have been following the creation-evolution debate for 20 years. I've always found creationists like those advanced in Genesis to be very well informed of the scientific facts. I believe that the Creation Museum does an excellent job of showing how evolution is a worldview and not a theory based on actual scientific evidence. So you see that in the modern day there are many scientists that do support creation and not evolution. ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านเห็นนะครับได้สนับสนุนการทรงสร้างไม่ใช่วิวัฒนาการ Now the evolutionists again will say that there are no true creation scientists. You must believe in evolution. นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อพระเจ้าจะบอกนะครับว่าไม่มีนักวิทยาศาสตร์แท้จริงที่จะไปเชื่อการทรงสร้างแต่จะต้องเชื่อวิวัฒนาการเท่านั้น But I will actually turn the question to them. ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกอย่างนั้นจะลองมาถามคำถามต่อไปนี้ And I will ask this question: Can you, as an evolutionist, be consistently scientific? ก็จะมาถามลองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อเป็นนักวิวัฒนาการเนี่ยคุณจะยังคงหลักการของการวิทยาศาสตร์ได้หรือเปล่า The truth is, evolutionary scientists are not consistent. ความเป็นจริงก็คือว่านักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อวิทยาการเนี่ยเขาไม่ค่อยคงเส้นคงวาเรื่องหลักการวิทยาศาสตร์ Let's take something very simple. ลองมาถามคำถามง่ายๆดูสิ Okay, let's ask the question: What does 2 plus 2 equal? ลองถามคำถามง่ายๆครับ2 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ Okay, all of you say 4. That is correct. เท่ากับ4ครับ The atheist says 4. The Christian says 4. ไม่เชื่อพระเจ้าก็ตอบ4เชื่อพระเจ้าก็ตอบ4 And then the next question that follows: Does 2 plus 2 always equal 4? จะถามอีกนะครับว่า2 บวก 2 เท่ากับ4เสมอไปหรือไม่ Of course. ทั้ง2ก็จะตอบว่าแน่นอนครับ Then the next question: Is there a universal law of mathematics? ถ้ามีกฎนะครับทางคณิตศาสตร์ที่เป็นกฎสากล Well, there certainly must be, or 2 plus 2 would not always equal 4. มีไหมที่2 บวก 2 จะไม่ใช่เท่ากับ4เสมอไป So the next question is the law, the universal law of mathematics, is it a material thing or an immaterial thing? ข้อแรกข้อ3บอกว่าถ้าเป็นกฎสากลนะครับในเรื่องของกฎคณิตศาสตร์มันใช่ไหมผมมันใช่ถ้ามันมีกฎสากลในข้อที่4บอกว่ากฎสากลนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้หรือเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ It's obviously immaterial. กฎนี่มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เป็นนามธรรม So then the next question that follows is, where did this universal law come from? แล้วก็จะถามต่อไปนะครับว่าไอ้กฎนามธรรมมันนี่มันมาจากไหนกัน Now at this point the atheist gives up. He just says, I don't know where it came from, it simply exists. คนที่เชื่อวิวัฒนาการจะเริ่มพูดนะครับว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนมันวิวัฒนาการมา But the Christian is not done yet. แต่คริสเตียนจะตอบอย่างนี้ครับ Christian has a good answer. It came from God, who has an absolute standard for mathematics and everything else, because He is a logical God, coherent God. แล้วก็จะตอบอย่างนี้ครับพระเจ้ามีทรงพระชนอยู่พระองค์เป็นผู้ตั้งกฎเหล่านี้นะครับขึ้นมาแล้วพระองค์เป็นกฎที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นกฎที่มาจากพระองค์ So why are there universal laws of mathematics or universal laws even in any field of science? Because God created those. เพราะฉะนั้นกฎเหล่านี้ที่มันเป็นกฎสากลที่มันมีอยู่ในจักรวาลเนี่ยนะครับมันเป็นกฎที่มีผู้ตั้ง Now notice what else happens to the atheist. As soon as he says, well, I don't know where it came from, many other questions come about. เวลาที่จะบอกนะครับว่ากฎที่เป็นกฎง่ายๆของนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้มาจากไหนนะครับมันจะมีคำถามตามมาเป็นลึก You can ask that atheist, well, how did a universal immaterial law come about by chance?
วันนั้นก็เลยบอกว่าแล้วกฎอื่นๆนะครับซึ่งเป็นกฎที่รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายของสากลเนี่ยมันมายังไง And secondly, if everything came from chance, can you even trust your own brain? เขาก็เลยบอกว่ามันมาโดยบังเอิญนะแต่ว่าพอมาโดยบังเอิญแล้วนี่นะครับก็เลยมาถามว่าเชื่อสมองแล้วคิดออกมาเนี่ยมันเชื่อได้มันมาขนาดไหนล่ะ And then thirdly, how do you make sense of the laws of logic if everything came about by chance? พอทุกอย่างนี่นะครับมันมาโดยบังเอิญทั้งสิ้นเลยนะครับมันจะเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานในการคิดเรื่องเหตุผล And at these points, the evolutionist just says, well, I do not know. I believe they exist, but I don't know how they formed. อันนั้นก็เริ่มมาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะมันมาแล้วมาโดยบังเอิญแล้วก็มันก็เป็นอย่างที่มันเป็น But again, the creationist has the answer. The answer is contained within the actual nature of God. เราที่เชื่อพระเจ้าทรงสร้างนะครับเราก็จะบอกว่ามันมาโดยเพราะมันเป็นธรรมชาติของพระเจ้าเป็นแบบนี้โลกเป็นแบบนี้ Why are we logical organisms? ว่าทำไมเราเป็นผู้ที่คิดเหตุและผลล่ะ Is it because some law of logic happened to come about by chance? นะครับมันไม่ได้มาโดยบังเอิญนะครับ Or is it because we're logical because there is a creator God who created everything according to a set pattern and standard? เพราะฉะนั้นมันมีเหตุและผลของมาที่ไปมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างที่พระองค์ได้ตั้งทุกสิ่งทุกอย่างตามแบบที่พระองค์มีพระประสงค์ So I turn the question on the evolutionist. ก็เลยหันมาถามคนที่เชื่อวิวัฒนาการอีกทีนึง And I will tell that evolutionist, well, you can't prove anything is true unless you already accept the existence of God. บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าอะไรมันเป็นความจริงอย่างยิ่งยวดเนี่ยนะครับไม่ได้เลย In order to try to prove that God doesn't exist, guess what you have to use? Logic. ก็มีอย่างเดียวนะครับที่จะต้องใช้พิสูจน์พระเจ้าก็คือเหตุและผล But you cannot, as an evolutionist, agree as to where logic came from. คนที่ You cannot, as an evolutionist, explain how logic came about. เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักวิวัฒนาการนะครับบอกไม่ได้อยู่แล้วว่าเหตุผลเนี่ยมันมายังไงมันมาโดยบังเอิญ So actually, if an atheist argues that there is no God, he has used logic, which God created, and which he is using to argue against God. ในเมื่อเชื่อไม่ได้นะครับว่าเหตุผลที่มันมายังไงมาโดยบังเอิญแต่กลับไปใช้เหตุและผลอย่างมากมายที่จะมาต่อสู้กับพระเจ้าว่าพระเจ้ามี So any atheist that argues that God doesn't exist, just prove that God does exist. เพราะฉะนั้นจะมาใช้เหตุและผลนะครับต่อสู้กับพระเจ้าจริงกำลังใช้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าที่คิดได้อย่างนี้เพราะพระเจ้ามีจริง Okay, we will stop there. And next session, actually, there's a little bit longer break, so enjoy some more coffee. I'm not sure how long Mr. Jason is saying, but they had time to get some more coffee? Yes. Okay, enjoy some more coffee, and you've got about 10-15 minutes break or so.